scrutin. Pour 247, contre 76. Elle est adoptée. Es un moment que dintra dins l'istòria. Pel primièr còp, una lei de promocion de las lengas regionalas es adoptada en França. Lo tèxt èra portat pel deputat breton Paul Molac, urós dijòus. Stourm ar vuhez n'ouzon ket, met ur stourm eo evel-just. Petra zo pouezus 'benn ar fin? Tout ar pezh hon eus lakaet war an deskadurezh a zo pouezus. Peogwir e c'hellomp bremañ dibab ar soubidigezh er skolioù publik, e c'hellomp arc'hantaouiñ ar skolioù kevredigezhel, hag ivez e c'hellomp kinnig d'an holl dud, d'an dud o deus c'hoant da lakaat o bugale 'barzh ur skol divyezhek. Las discutidas de l'amassada foguèron longas e darrièr son ordinator Gilabèrt Mercadier ne manquèt pas una minuta. Aquela lei balha un estatut coma patrimòni, patrimòni material, balha un estatut qu'es reconegut dins lo còde civil, dins lo còde del patrimòni, balha un estatut reconegut dins l'ensenhament. Per far, per exemple, de signaletica bilingua, perque qu'enquèra d'endreches quand même, c'est pas vraiment, sabèm pas s'es legal o pas. Aquí es clar, es legal. Çò que marquèt dijòus es l'ample dau vòte per la lei Molac, maugrat l'oposicion dau govèrn, manifestada dins de tèrmes rufes pel ministre de l'Educacion nacionala. C'est pas la peine d'avoir des postures sur le séparatisme et ensuite, à chaque fois qu'on rentre dans le concret, d'être dans l'exception. En 14, lorsqu'il a fallu partir défendre la France, la majorité des personnes qui sont parties ne parlaient pas le français, mais parlaient le breton, parlaient l'occitan et parlaient d'autres langues. Donc, on peut parler notre langue et aimer la France. De tensions que montèron sus las questions d'ensenhament, mas lo tèxt marca ben una avançada. La lei dona un pauc mai de possibilitats potencialas, en tot cas per lo primari. Òm pòt esperar qu'aquò prepararè de generacions d'enfants un pauc mai assabentats en lenga, qu'après poirem sègre. La lei Molac poiriá tanben èsser una ajuda contra la reforma dau licèu, e tot aquò es la frucha d'una mobilizacion larga. Un atelatge novèl, plan interessant, entre lo monde associatiu e totas las lengas e de parlamentaris. Òr, lo problèma per nautres èra de cambiar la lei. E fai 50 ans que fasiam de torns a l'entorn del castèl, ara avèm trabalhat amb de monde qu'èron e que son dedins. Enfin, la novèla lei prevei que l'ofèrta en occitan siague accessibla per toti los escolans, e aquò demanda d'aver mai de mejans. Es una novèla lucha que se deurà menar, mas lo moment meritava ben quauquas cançons.